Mae e nôl. Efo heffer Wendy. Oes na newid am fod. Os na newid munud ola, mynd i fod tybed. Wendy'n pwyllo ac yn cael yr heffer i sefyll fel mae eisiau. Mae'n siŵr bod hi'n edrych ar ei gorau. Le mae hon yn mynd? Pwy sy'n mynd i fynd â hi? Mae rhwng y ddwy yma, Gwyn? Ydy, mae rhwng y ddwy yma. Mae dau, dwi'n meddwl, wedi gwneud y penderfyniad. Mae o'n dod am yr effer ddig yn... Wedi tynnu Cai wedyn fewn yr trydydd safle. Ydy, Teulu Morgan yn ail a Cai yn drydydd, Stephen O'Ken a Tisio Sir Fon yn dilyn. Dwi'n meddwl fydd na newid. Fel hyn fydd hi, mae'n siŵr nawr yn y Pencampwriaeth yma i'r heffrod Biff Ifanc. Mae hon mor gywir. Mae'n tynnu llygad, mae'n... Dim bai arni? Dim bai o gwbl? Na, mae'n heffer gywir iawn. Bob dim gynnu, does? Oes, mae wedi cael sylw yn yr leins neithiwr a diwrnod cynt a dwi bron a deud mae'n mynd i gwneud arian mawr. Mae'n mynd i werthu. Dwi'n cytuno dy ti. Ydy, mae dau brwt yn edrych unwaith yn rhagor. Just yn gwneud yn siŵr fod e'n hapus efo'i benderfyniad. Rob Jones yn gwneud i o'r glas i gael ei setlo. Mae'n gwrthod setlo ar hyn o bryd. Ond dwi'n meddwl bod e'n hapus. Mae e wedi rhoi i fawr. Wedi rhoi, ynddi. Yn aml iawn, mae rhywbeth sydd ddim cweit y sefyll yn llonydd yn tynnu sylw beirniad. Ie. Mae jyst yn pwyllo unwaith yn rhagor. Mae'n mynd nôl at heffer Wendy. Ble mae hon am fynd? O'n i'n meddwl bod e wedi gwneud penderfyniad o na. Na, mae dau brwt yn gwneud i ni gyd chwsau a fydd yr rhain yn y cylch yn meddwl lle mae o'n mynd i fynd, bob tro mae o'n cerdded at yna ni fel maen nhw'n disgwyl gweld y llaw yn dod i fyny. Pwy sy'n mynd i fynd â hi? Le mae'r Pencampwriaeth yma mynd? Oedd pawb yn meddwl bod y penderfyniad wedi wneud, ond na, dim eto. A bod yn berffaith deg, eder o fynd i'r un o'r ddwy, lle mae o'n edrych, a fydda dau wedi gwneud penderfyniad iawn. Dwi'n cytuno, fydd neb yn dadle efo fe? Na fydda. Neb yn dadle? Na fydda. Bob un a'i cryfderau? Ac edrych, dyma ti ddau o arddangoswyr mor brofiadol. Maen nhw wedi troi'r anifel i edrych ar y beirniad. A mae'r ddau ohonyn nhw wedi bod yn y cylch lawer gwaith o blaen. Maen nhw'n gwybod beth i wneud. Maen nhw'n gwybod beth i wneud. Pwy sy'n mynd â hi? Mae dau yn mynd nôl ac ymlaen. Dwi bron a rhoi ymhen ar y bloc na'r fechan bach sy'n mynd i, a dwi wrong. Wel. Mi ath i Wendy. Oedd hi'n frwydr rhwng Llanelwedd. Ond Wendy Morgan wedi mynd â hi a Rob Jones yn yr ail safle. Mae'n heffer mor gywir. Mae'n mor gywir, mae'n... Pwerus, llydan cywir. Wel, dyna ni felly. Y Pencampwriaeth wedi mynd i Wendy Morgan a'i anner glas Prydeinig